Please cool. go. Uh, thanks. So, hi, all. Thank you all for connecting. And also, I want to thank the organizer for inviting me and also my collaborator, Aless uh, Alessandro, Claudio, Gabriel, and Chin for uh, helping me with this work. This has been recently uh, uploaded on the archive. And uh, it's a work on doing precisely what I say in the title ranking the information content of distance measures. So the objective is that of taking two distance measures or two uh, vector spaces and say that one is more or less informative than the other. The original motivation for doing uh, this came from uh, this obvious task of feature selection. So no matter uh, you know, the, independently on the algorithm that one wants to use for a given supervisor, whatever learning task, you might always be able to select or to choose a given representation for your problem. And the objective here is to take two of these feature representations that are not, uh, you don't know which one is better. And independently on the specific architecture and on the specific learning task, you want to be able to say, This feature space is much better than the other because it contains more information on that specific data set. So, you can recast uh, this uh, problem that I that I exposed in this simple question. So, given two spaces A and B, can we identify whether one space is more informative than the other? and the obvious candidate that we thought uh, we could use uh, were when this problem first came up uh, in terms of uh, our work was that of using uh, um, the mutual information between the two spaces then essentially uh, it's very easy to to realize that this cannot indeed be used and it's not a good candidate because essentially it's a symmetric measure of information so the information between a and b is the same as the one computed between b and a of course and uh, and so it cannot be used to say whether one is more informative whether one space is more informative than the other another candidate that is asymmetric it comes from information theory is the conditional entropy this is of course not um, symmetric and uh, and so one might think of using this quantity to solve uh, this problem of feature selection however this uh, uh, quantity has another uh, problem which is uh, that uh, in, well under this situation here which is very common where one feature space a is an explicit uh, deterministic function of another space space plus let's say um, independent noise uh, with some uh, standard deviation well under these conditions the um, the conditional entropy diverges with sigma going to zero so if sigma goes to zero the conditional entropy goes to minus infinity and so this is problematic because in practice uh, in practice many spaces will be connected by an a map that might, you might not know but that exists and so if you try to sample this measure you will basically have different ways of sampling minus infinities with uh, with a big data set. So in practice we want something that's well behaved and it's asymmetric and this is what uh, we came up with uh, with first with an intuition on uh, on how this should work and then we could find a more theoretical grounding. We call this the information imbalance. We we use the letter delta, the information imbalance from A to B. And so this is the, the what I want to present to you today, how this tool works and what can we do with this tool um so the first thing that uh, that we used or that it's uh, used to compute the information imbalance in is the, the notion of distance ranks so if you have a space hay uh, well and j is the first neighbor of i in this space then we say that the rank of j with respect to i is 1 so that that is distance rank now the important thing that i want to show in this slide is that the rank can be different depending on the space and on the distances so if you have a different space b you might have the, the same two points uh, I have a different distance rank and in this case the, the rank of j with respect to i the same two points is 3 and distance ranks can be used to find what is the most informative uh, feature space um, in uh, well the, on on a, on a on a choice of two how can we do this I want to first introduce uh, uh, the, the problem on a simple example, which is where we first initially uh, cast uh, this problem. And uh, the example is this one you have um, a three dimensional space, which I'm drawing here, uh, in which I've got X, Y, and Z. And then you have a data set that lies essentially on the XY plane here. because the variance of this gaussian dataset is isotropic along x and y but the variance along z is much well, let's say it's much smaller than the variance along x which is the same as the variance along y okay uh, um so what we want to retrieve using our tool is this set of relationship between different matrix we want to find that xyz and the xy so the spaces the three dimensional space and the two dimensional space where the data lies are equivalent this makes sense because you might discard the the z coordinate and you might still retain full information on this space you will also we would also like to find that x and y are orthogonal or independent in the sense that uh, you know they have no no information no basically they have they uh, you cannot predict the one, one from the other or vice versa while uh, the final relationship is the perhaps the most interesting one is the one basically we should be able to find that xy is more informative than x because you can predict um, xy from uh, well you can predict x from xy but not vice versa the way we proceed to uh, to basically find uh, a measure to characterize these three types of relationships is the following uh, we plot first of all the ranks of uh, one uh, space against the ranks of the other space so the same data set, you compute the ranks and then you plot one against the other in this case we're plotting the rank of the space xy against the rank of space xyz so since these two spaces are equivalent of course the correlation here is trivially is very uh, is very clear but we want to be more precise and more quantitative and in particular we do the following we take uh, All the ranks in XYZ, condition on the fact that the rank in XY is equal to one. And this basically corresponds to this, uh, well, this uh, shadow, the, this blue shadow in the, in the upper plot. And if you then build the, the probability, this conditional probability of the rank in XYZ, the condition on the rank in XY being one, you find this histogram here and this probability. Now, in both cases of course this probability is peaked around 1 because if you have a, a small rank in one space you are very likely to have a small rank of the same point also in the other space. So in this case the average value of the rank uh, in this distribution is about 1. Now let's move uh, to the opposite uh, complete opposite case in which we have uh, two spaces that have nothing in common x and y. And we do the same thing we plot the ranks one against each other then we can condition the rank on x to uh, on the fact that the ranking y is equal to one this is again cor corresponds to this uh, this shadow here we plot the histogram this time the histogram is flat which makes sense so basically two points that are close to each other in one space can be anywhere in terms of rank in the other and um, and the same thing happens if we plot uh, well the opposite relationship the histogram is flat in both cases and here the average value of the rank is around n over two because the histogram is uh, well is flat between zero and n. n is the total number of points. Then the more interesting case is the one uh, of uh, you know the one in the middle in which we plot the ranks according to x y against the ranks according to x, which is clearly less informative because it can be predicted from x y. Now, if you do the same uh, analysis, we find that in one case the histogram is flat. And in another case, the histogram is picked around uh, around 1 So in one case, well, let me use the proper color perhaps. In one case, uh, the average value of r is around n over 2. And in the other case, the average value of r is of order 1. So this is, and you can clearly see that there is a, an asymmetry now, that is the the signal that we're going to use to define our measure. Um, and indeed, we define this uh, imbalance simply by renormalizing this uh, conditional expectation of the ranks in one space, condition of the fact that the rank in the other space is one. And you can see that with this uh, normalization factor at the front, this delta is now statistically confined in the range zero and one. Well, zero means uh, complete information, and one means complete uh, uh, well, uncertainty in this case delta uh, delta is, well delta 1 is 0 and the other delta is also 0 both are 0 in this case delta and delta prime uh, are all 1 and in this case instead we find that delta uh, in one case is 0 and in the other case is 1 in the opposite direction and this is a clear signal of inclusion or one metric or one space being more informative than the other now um, um, to have a visual representation of the relationships uh, between any two uh, feature spaces, we can plot essentially one against the other intuitively. This is once again the same data set with a Gaussian lying on XY. And if we take uh, here, we're plotting the information imbalance from one space to the other and from the other space to the first. If we take uh, two spaces that are equivalent, XYZ and XY, then both information imbalances will be zero. okay uh, the complete opposite cases of these given by x and y these two spaces are independent and both imbalances are, are over the one this is, this is repeating what i tried to explain in the last slide in the case of uh, spaces x and z these are clearly included in the space xyz and this is where you find them in this uh, plot which we call the information imbalance plane so by simply plotting um, on this uh, on this graph uh, you you know by simple visualization of this graph you can see where what is the relationship between any two feature spaces okay um this is interesting okay this works on this very simple case the problem of this is that it's a linear data set it's uh, somehow trivial it's a simple gaussian with a small variance along z but the nice feature of this uh, um this measure is that it works on arbitrarily non-linear uh, manifolds as well uh, and now this is a, a, simple example which is however non linear and here we have that the variance along y is of order 5 well the standard deviation the variance the standard deviation along x is of order 1 and so if you had to use any linear tool of estimation for the most important directions here and the most important feature you would find probably that uh, the direction y would be selected so why is the principal component if you had to use principal component analysis and, uh, and this uh, indeed is not really what you should find because x is clearly more informative because you can predict x from y while the opposite is not true and if you look at the relationship between x and y on the information imbalance plane in particular this one you find that uh, well x is more informative than y because the information imbalance from x to y is much smaller than the reverse And indeed, X is also seen to be equivalent to the full representation XY. And uh, without going too much into the details, on the right hand side, the same thing happens, where Z is now the most informative coordinate, and Z is seen to contain both X and Y, so be to be more informative than them, and also to be equivalent to uh, both of them, since this is a spiral rolling around the, the Z axis. Okay so this was the intuition that really brought us to define this uh, um, this uh, uh, tool and this quantity and then uh, but th there is a way to to connect uh, distance ranks and this quantity to all standard and uh, uh, grounded uh, quantities in statistics and uh, information theory now the main connection comes from this theorem now if you Our statistician, you know this by heart because it's very well known, it's called the Sclar's theorem, and it's very powerful in my opinion. You uh, can take any distribution of two variables, any joint distribution, and uh, you can always decompose this distribution in the product of two marginals, and uh, a distribution here, which is called the copula distribution, where here the variable C Uh, e and the ca and cb are all distributed uniformly between 0 and 1 and, um, and so this really tells us that uh, given any distribution all the correlation structure is contained in this factor here because uh, they have uh, these variables ca and cb these copula variables have uniform marginals so there's no information in their marginals which is all contained here and they only contain the correlation structure now in our particular case we are looking at the distribution of two distances d and db we can decompose this distribution with the Sclar's theorem and then we can um, and then essentially uh, if you take d and db as your variables then uh, the nice connection is that the copula variables of uh, distances are indeed given by distance ranks so distance ranks are can be an estimate of the copula variables of the distances why so well because the copula variables are defined as a probability integral transform of the distances so i take the marginal i integrate the marginal over a given distance and this essentially is giving me uh, the probability mass between a point and another point at distance da well clearly this mass can be approximated by the number of points inside this volume uh, ra divided by the total number of points So this is the intuition uh, by which you can connect uh, this simple idea of uh, computing the ranks uh, in uh, in the information imbalance and, uh, um, and uh, tools in statistical theory. Now, if only, if only for this we could say that uh, the probability, the conditional probability of the ranks is essentially uh, probing directly the conditional probability of the copula variables and in this sense we are probing directly the correlation structure of our distances by looking at ranks but then I, you can go a bit deeper than that and connect well you can also write the information the mutual information as an integral of, um, of basically conditional entropy of these copula variables I didn't want to go too much to details. I just wanted to kind of uh, uh, light a bit your interest,ed perhaps uh, uh, for a later discussion, or uh, go and read the, the article as soon as it's published. But essentially, there is a way to connect uh, this quantity also with uh, quantities uh, like mutual information. Um, so I also wanted to briefly uh, go through uh, a couple of applications of this tool, which we. um, which we tried and the first one the motivational uh, application was uh, that of feature selection um so the in this particular example there is a 350 dimensional feature space I don't want you to go well this is called soap it's very specific uh, it's used in the physics of atoms and molecules Um, and uh, we want to do what we want to do is we, to compress we want to compress this 350 dimensional descriptor to only a few components that are most informative without knowing the algorithm that will be used on them without knowing uh, the target property that uh, we want to fit target quantity the output we want to do this in this uh, model agnostic fashion only looking at the information imbalance so what we do is simply this we compute uh, the information imbalance plane between the full 350 dimensional feature space and each one of uh, the single one dimensional components and this is the cloud that is plotted here now given this cloud and given what we have said so far about the information imbalance you can spot the most informative single coordinate as this point here So then uh, you can select this coordinate as being the most informative and then look at all couples of coordinates that contain that chosen coordinates, uh, chosen coordinate, and this is the cloud that is given here. Then you can again select the most informative couple, which is going to be this one, and iterate this process as long as you want to select the most informative deplet of features and do feature selection in this greedy optimization fashion. Now if you do this you find that, that at least in this case the process converges very rapidly so you can select one the other the, th the second and the third and if you then look at the, well essentially this quantity here uh is uh, plotted against the number of components selected you find that uh, this uh, indeed well not well this is uh, this is four sorry uh this converges very very rapidly and with only 8 or 16 um, components you well you can have a, you can have a, a good resolution of the first neighbors of your 350 dimensional space now let me remove this um so nice we have done our feature selection what is uh, very interesting is that uh, and now this is i'm talking about these plots here is that you can run um um supervised learning algorithm with either a gaussian process or a neural network on the selected features and have essentially a much faster convergence in terms of uh, test error or a given quantity uh, which is now not important but this is just to say that this feature selection scheme works um by you know works for uh, for uh, for supervised learning tasks then i'm almost setting out of time um, another application that we briefly uh, that i want to briefly discuss uh, is this one related to the spreading of the covid-19 epidemics and here we just uh, basically uh, we just realized or we just found uh, and verified i think this is the right word that the space of policy measures here which is given by uh, school uh, closing uh, gathering restrictions uh, movement restriction and so on uh, present in a given nation, indeed, uh, is uh, predictive about uh, the space of the uh, epidemic state. So the number of deaths, the number of uh, positive, uh, uh, the confirmed cases, and so on of COVID-19. And this is clear from the fact that uh, you know uh, these uh, the, the relationship between these two spaces have, you know, appears in the top left of the graph. then you know by running this optimization on the on the feature selection algorithms you we could even select uh, or understand what were the most uh, informative uh, policy measures uh, on uh, on the on the total of nine okay um we also well run this uh, this sanity check that putting random integers indeed deteriorates only the information content of the policy space Uh, with this, I'm finished. Um, I I'm quite excited about some of possible future developments, in particular, an analysis, uh, analysis and design of deep neural networks. Well this is somehow an obvious application because you can really you could probe the information content of the layers of single neurons of group of neurons and this could allow you know better design and understanding of information flow neural networks and another application that i'm quite uh, excited about is this one and is uh, basically using this measure to uh, generate or to um, design new algorithms of uh, dimensionality reduction. So, with a continuous optimization, you might find a low dimensional space that has maximum information on a very high dimensional problem. So, uh, thank you for your attention. Um, uh, with this, I'm finished.